bicí ferecanor hóbor. Kiyólla buli hoilé añárar bái boinaine ebbere doriyat zaiyóre zan di félaibolla kiyólla toiyari giyói yían ebbere kessú buzí nofarirá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora duijja Rohingya bái boinain ókkol, onora bekkún gom asó buli acá gorómor. Aijja 5 tarík, 1 mac, 2021. Arkan Daily News or torfóttu onora beggúnore istekbal gorómor. Arkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor iín óilde Bangladecor Rohingya refugee camp or 273 zon Rohingya suwar óiyore Malaysia zargói de híntun Bangladecor hókumote gereftar gorí loi féli faijjé de hóbor. United Council of Rohingya or member Muhammad Shuaib or torfóttun Bormar azadir dinor din boyan goijjé de hóbor. Venezuelar mazé baki asé de hókumot ókkole zodi Amerikar loiyóre fúfong gorí ham nogorédde óite gile, Amerikar hókumore zodi laina nogorédde óite gile, Amerikaye dusára bar hámla goríyore kontrolor mazé loi félibo buli hoiyóre hóbordari diyé de hóbor. Aiyó añára aijjar hóborore fúlasa sai. Bangladecor Rohingya refugee camp or 273 zon Rohingya ekkán buçor mazé uçíyore Malaysia zargói de híntun Bangladecor hókumote hoói fari baade tuaiyóre lot fai gereftar gorí loi félaiyé de hóbor faa giyé. January macor 3 taríkka háñzinna Saint Martinor elakattún Bangladecor neviye hóbor diyóre Bangladecor BGB border guard ókkol aiyóre tuaiyóre dóriyóre loi félaiyé de yíano hóbor faa giyé. Endilla 273 zon manúic inor bútore Bangladecóitta yó asé, becbák Rohingya refugee camp or añárar Rohingya ókkol de yíano hóbor faa giyé. Doriyar fanir lassa bai Malaysia aiyér de hére becá bicí Rohingya bái boinain ókkol doriyat dhufíyore mori giyói de héndilla hákikot hóbor ókkol añárar bái boinain de dekí baade dó aijjó foijjonto doriyar laine kiyólla Malaysia aibólla saádde yían tó buzí nofarir. Yían sóiyi sóiyi bicí ferecanor hóbor. Kiyólla buli hoilé añárar bái boinaine ebbere doriyat zaiyóre zan di félaibolla kiyólla toiyari giyói yían ebbere kessú buzí nofarirá. Hás gorí faille doriyar laine Malaysia nuaiyón sa mor Rohingya bái boinain ókkolottún. Tóile ar uggúa hóbor iyé de United Council of Rohingya, UCR or member Mastor Muhammad Shuaibe goto háliya Januarir 4 taríkor din Bormar azadir dinor din uggúa Bangladecor zobinor mazé miting goijjé de, mojlis kaim goijjé de, mojlis híbar mazé bála bála boyan goijjé de, híin de asé onorár muúntun share goríbolla házir óiyi. Goto háliya Januarir 4 taríkor din United Council of Rohingya organize goríyore Bangladecor zobinot asé de Rohingya refugee camp or mazé uggúa mojlis kaim goijjé. Hé mojlis híbar mazé United Council of Rohingya or presidential member Muhammad Shuaib or torfóttun cámil ói baade mojlis híbar mazé házir óiye de juwan báiyain ókkol, izzotdar murubbi ókkolore kessú kimoti hotá ókkol, historical hotá ókkol hoiyé de yíano lot faa giyé. Muhammad Shuaib or torfóttun mojlis híbar mazé hotá hoiyé de hére bútore Bormar deccán 1940 añctor mazé Briticca hókumotor torfóttun azadi faile yó hákikot azadi Bormar maincé titu ludu ókkole sóiyi sóiyi azadi hóde yíanoré mehsús gorí nofare. Militeri hókumot ókkole nizor pawaroré rakíbolla bóliyoré azadi hóde yían kisis hóde yíanoré mehsús goittó node. Hás gorí 1962 mazé militeri hókumote Ruáingga ókkoloré dhoilla bodhoilla laráir elzam ókkol lagai lagai dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorí goríyoré, koum hótom karwai ókkol gorí goríyoré, Ruáingga ókkoloré Arkánor zobinottún bair gorí diyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar mujlis íbar mazé házir óiye dé báiyain ókkol, bóinain ókkoloré aró aros gorédde, Añárattún de asé nizor wotónolla ettefak ówa foribó. Ettefak óiyoré añárattún larái gorá foribó. Añárattún bol bóra foribó. Añárattún ettefak ówa foribó. Añárattún ar zonor gulamiré boddac gorí nofaré dé héndilla demak ókkolóre fiya foribó, akol ókkolóre zura foribó. Añárattún uggúa uggúa militeri ókkolór aidiya ókkolóre nizor demakor bútore raká foribó. Hén hoóiyoré juan báiyain ókkolóre jozbat diyé dé yíano zana giyé. Ar Muhammod Cuaibor torfóttun yíano zanai diyé yá, Ruáingga ókkolór azadi, Ruáingga lumiya óiye, dó aiyé, Ruáingga zator azadi soón yían añárar moksód. Dóka de bouwácca sóuñe rifuji zindigi hótom óizongói, yíano añárar moksód. Muéiye thane fiyé dó aiyé nizor wotónot wafes zai faron, yíano añárar moksód. Yar baade ducmon ísafe zahér gorí hoiyé dé, Ruáingga lumiyudun tápiye tumiya dó yentu Ruáingga koumoré koum hótom karwai goijjé dé ítara añárar ducmon. Ruáingga name ñim de tumiya Ruáinggar namoré nomane dé ítara añárar ducmon. Bóu bóa paime, maum painsi dumiya dó yentu Ruáinggar wotónor edde zobinoré kobza gorí laikké dé ítara añárar ducmon. Héndilla héndilla Ruáingga ókkolór yétte icáre coiya gorí baade mujlis íbar mazé bála gorí jozbar sáte hotá hoiyé dé yían lofá giyé. Akérittún Mistor Cuaibor torfóttun mujlis íbat házir óiye dé juan ókkol, murubbi ókkol beggúnoré cúkuriya zanaiyé dé yíano zana giyé. Tóile hás gorí aijjar akéri hóbor óiye dé, Venezuelare Amerikar tamadda Donald Trump e zimma loiyoré solaibó buli hoiyoré uggúa hóbor diyé. South Africar mazé asé dé Venezuelare Amerikaye hámla goríyoré razaré edde razar bouwóre dóriyoré Amerikar mazé loizaigói baade baki asé dé Venezuelar hókumot ókkole zodi Amerikar hókumoré nomane dé óito gile dusóra bar aiyóre Amerikaye hámla goríyoré decóre kobza gorí kontrolor mazé loi aibó buli hoiyóre uggúa dómki diyé. Amerikar president Donald Trump or torfóttun hoódde, añára saidde amonor sáte dec yíanor halotoré bodoli dibollá. Dec yíanor mazé zedúkkun decóitta ókkole duk far, híinoré añára bodoli dibollá kucíc gorídde. Dec yíanor mazé zodi Venezuelat ehón aijjó foijjonto baki asé dé, ziín niki hókumotor sasoijja ókkol asé, iíne zodi añárar loi fúfong goríyoré zodi ham nogorédde óito gile, añára dusóra bar aiyóre hámla goríyoré dorbodor gorí félaiyum buli hoiyóre hángam gorí hóbordari goijjé. Tóile baki asé dé hókumote zodi Amerikar loi miliyóre zodi fúfong goríyoré sáñt diyóre zodi ham gorédde óito gile Amerikaye de asé Venezuelar halotoré bodoli dibó, decóitta ókkole duk fatte híntun halot híinoré bodoli dibó, decór mazé bút goríyoré noiya uggúa hókumot banai dibó buli hoiyóre aró Amerikar hókumotor torfóttun coiya goijjé. Tóile hás gorí kissá iínoré félai baade añárattún buzá foredde point yíanot aiyí. Venezuela hoóde dec yían de asé Russia de Chainar gulam. Russia de Chainar hókum motafe sole de ekkán dec. Russia de Chainaye uiththé hoilé guré de dec, boitó hoilé boiyé de dec. Héndilla ekkán dec. Venezuelar mazé ze honó cis ókkol asé, híin Venezuelar hókumote faisala nogoré. Russia de Chainaye cis híinoré faisala goré de. Ar Venezuelar mazé eén ekkán cis asé de, duniyar mazé eén bodda petrolor tel fa de héndilla ekkán zaga asé. Venezuelar mazé bála tel uçé. Tel híinor bisines de asé Russiaye lo, Chinaye lo. Toi Amerikaye cis yíanottún faida gorí nofarér. Átolla bóliyoré Amerikar hókumotottún cis yíanor uore nozor foijjé de. Ar Venezuelar hókumot de asé gom no. Pablik ókkolóre bicí dukkót diyé. Pablik ókkol hítar zendilla niki Bormár mazé militeri hókumote hókumot gorér, héndilla Venezuelar mazé yó e militeri hókumotor dóilla goríyoré hókumot gorédde. Kintu Amerikaye Bormar mazé aiyóre hámela íba nógoré. Amerikaye Venezuelare kiyólla hámela íba gorér hoilé, Amerikalla Venezuelar mazé faida beca beci asé, hámela íba gorédde óite gile. Hétolla bóliyóre Amerikaye Venezuela hoóde dec yíanoré hámela goijjé de yían. Barit hotá óiye de yían. Venezuelar bútore yó bout dóilla decóitta ókkolóre zulúm gorédde héndilla ham ókkol asé. Kintu híinoré bahana diyóre Venezuelare hámela gorí deccánoré Amerikar gulam banaibálla bóliyóre Amerikaye dec yíanottú niyeledde tabbawa taiyenzata ókkolóre adama gorí loi féliyóre estemal goríbolla bóli e hámela íba goijjé de yían añára tudetenna gorí baade lot failam. Ar Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun zahér goijjé de ki hoitó gile, Amerikaye Venezuelar hókumotor uore ze ekkán ham goijjé, ar Venezuelar president edde presidentor beçire gereftar goríyore Amerika nigiyé goi, cíciyan bilkul international law re violate goijjé, international law re báñgi felaiyé buli hoiyóre yó Anwar Ibrahimor torfóttun zahér goijjé. Fúañti fúañti Anwar Ibrahime aró hoódde, ki óiye ki no, íinoré félaiyér. Venezuela hoóde yían ekkán azadi dec, ekkán sovereign country. Ar sovereign country r mazé ehón soladde uggúa leader ore, zimmat mazé, power mazé asé de uggúa leader ore héndilla gorí gereftar gorí loiza de yían honó kanunor mazé nái. Añára sai de Amerikar hókumote Venezuelar president edde bouwore honó wajá sára robarok eri di félaibolla hén hoiyóre awas tuillé. Héndilla dec bidece yó hál Amerikar hálot yíanoré ot faiyé de, Amerikaye sóiyi sóiyi decóittare modot goríbolla giyé de no, telor kuanuzu kiyal gorí giyé de, yíanoré beggúne ot faiyé wa. Tóile yían óiye de Venezuelar babute hóbor, goto haliya yó añí tuáñrare kessú dilam, kessú information ehóno onoráre dibolla bóliyóre házir óiyi de riya. Tóile aijjar hóbor eddúror mazé stop diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.